Иккиэн алыптаах алгыспыт, биир санаалаах үлэбит. Күүс-күдэх биэрэн күммүт, эн аттыгар буолуохтун. Солнце светлое твое, верные твои друзья. Добрая твоя душа не покинут никогда. Эҕэрдэ, эйиэхэ эҕэрдэ, эҕэрдэ, эйгэҕэ эҕэрдэ, эҕэрдэ, тахсан эрэр күҥҥэ, эн үөрэ сылдьаргар эҕэрдэ. Любовь Юрьевнаны кытта алтыһыым уһуйаантан саҕаламмыта. Алта саастаахпыттан кини миигин хайдах эрэ таба көрөн, били детсадка кэлээппин кытта дьарыктаан барбыта. Оттон ол кэнниттэн оскуолаҕа тахсан бараммын дириҥ соҕустук дьарыктанан киирэн бардаҕым дии бу ырыанан более били серьезнайдык диэбит курдук. Кини ырыанан эрэ буолбакка, холобура биһини киһи өттүнэн үчүгэй дьон буоларбытыгар олох хара маҥнайгыттан үлэлэһэн киирэн барбыта. Бу олох бэйэтин оҕолорун курдук көрөр. Андрей Петрович даҕаны, Любовь Юрьевна даҕаны иккиэн. Дисциплина буоллар дисциплина. Ону бу холобура кыыс оҕо бэйэтин хайдах тутта-хапта сылдьыахтааҕа, били моральнай, этическай норма диэбит курдук итини эмиэ кини үрдээҕин таба тайанан биһиэхэ дьарыктаабыта эһэ. Ону таһынан тулуурдаах буоларга, дьон тылыгар мээнэ улахан болҕомто уурбакка, бэйэ санаатын аһаҕастык этэргэ да, уонна кимтэн даҕаны били бэйэҕин намыһахтык санаммаккаҕын, барыларын кытта тэҥҥэ, биир тэҥник кэпсэтэн, санааҕын этэн сылдьарга диэн кини биһини ииппитэ, үөрэппитэ. Оттон күн бүгүҥҥэ диэри мин үлэбэр бу төһүү буолар. Мин бэйэм буллаҕына бу хонуннарга үлэлээбитим 10 сыл буолар быйыл оруобуна. Үөрэхпин бүтэрээт даҕаны журналистиканы бүтэрбитим. Но ол кэннэ бүтэрээт даҕаны манна кэлэн бараммын үлэлээн саҕалаатаҕым дии. Хадара били маннык корреспондент буолабын диэн оскуолаттан били киирбитэ маннык санаа. Бу 2000 сыллар саҕаларыттан Хотугу сулус телерадиоакадемия тэрийэр образовательнай туурдарыгар сылдьан саҕалаабытым. Онно сылдьаммын бу журналистика диэн идэ баарын онно саҥа билбитим диэххэ сөп. Мин була били тыа оҕототто билбитэ эрэ учуутал, быраас, итинник эрэ идэлэри билэр буоллахпыт дии. Онтон бу маннык интэриэһинэй идэ баар эбит диэмин онно көрбүтүм аан бастаан. Олох аан бастаан учуутал буолабын дии сылдьыбытым. Онтон бу туурдарга сылдьаммын, бу идэни ис-иһиттэн көрөммүн дии республика бастыҥ журналистарын кытта сырыттахпыт дии. Кинилэр үлэлэрин эмиэ маннык көрөммүн, үөрэнэн, интэриэһим онтон үөскээн киирэн барбыта. Уонна үөрэхпин бүтэрээт даҕаны бу идэминэн үлэлээн саҕалаабытым. Оттон аан бастакы образовательнай туурум бу Саха сирин Саха сиринэн этэ Өлүөнэ остуолбаларыгар диэн родные просторы. Манна буоллаҕына эмиэ ыллыыр да этибит бу туурдар кэмнэригэр уонна лекция бөҕөтүн истэр этибит саҥаттан саҥа барыта. Уонна ону таһынан Татьяна Афанасьевна наһаа элбэх куруһуоктары тэрийбитэ. Били гитараҕа да оонньуурга үөрэнэҕин, компьютернай грамотность даҕаны бу оччолорго тыа оҕолоругар наһаа наадалаах. Холобура биһиэхэ оннук возможность диэбит курдук суох этэ буоллаҕа дии. Ону ол эмиэ биһиэхэ төһө да үөрэхпитин көтүтэн бардарбыт биһиги бэйэбит саастыылаахтарбытыттан бииргэ турбатахпыт буолуо диэн саныыбын. Иһин биир били олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан иһэҕин. Онтон иккис туурум бу нуучча куораттарынан Золотое кольцо. Ол кэннэ мировая цивилизация диэн Европаҕа туурга барбыппыт уонна оннуттан били оҕо оҕо барыта баҕа санаата буолуо бу Диснейлендка сылдьаммын бэйэбин олох билигин даҕаны оттон ол оҕо сааһым хаама дьоллоох түгэнэ диэн ону бэлиэтиибин. Мин аан бастакытын бу Хотугу Сулус улахан сыанатыгар республика таһымнаах күрэххэ 97 сыллаахха кытта кэлбитим. Онно буоллаҕына Лайма Вайкуле репертуарыттан Чарли диэн ырыаны толорбутум. Эмиэ били бытыктаах, торуоскалаах, элээпэлээх үчүгэй баай маннык толору образ оҥорбута Любовь Юрьевна бэйэтэ. Аха, онтон онно кэлээппин кытта Татьяна Афанасьевна хадыра сразу сэҥээрбитэ. Э, бу маннык нууччалыы ыллатар эбиккин диэн Любовь Юрьевнаттан эмиэ ыйыппыта. Ну бу кыыска нууччалыы ырыа барсаар, игнитин тоҕо никтиир буоллаҕай дии санаабытым. Онтон бу кэнники да сылларга, холобура бу оскуоланы бүтэриэхпэр дылы биир да сылы тохтообокко кыттыбытым буолуо. Полярная звездаҕа. Онно биирдэ эрэ сахалыыраны толорбутум. Хэп уонна аата барыта нууччалыы уонна иккитэ омуктууну. Ону үксүн хадары нууччалыны биэрэ сатыыр этэ Любовь Юрьевна эйиэхэ бассар диир этэ, били маннык дикцияҕар, онно артыыстыырын иһин наһаа үчүгэй диэччи. Ити Алла Пугачева репертуарыттан элбэх ырыаны толорбутум, Валерий Леонтьев, Глухонемая любовь диэн ырыаны толорбутум. Чэ ити оннуттан бу хадара нууччалыы ырыаны саха киһитэ мээнэ ылыммат ээ. Эп ону ылынарын наадатыттан манна дьэ бу опыттаах халайааччы үлэлиэн наада күскэ. Бу оҕо обраһыгар, таҥаһыгар-сабыгар, хас биирдии хамсаныытыгар дьон өйдүөхтээх бэйэн туох туһунан ыллыыргын. Ону холобура сахалыы ырыаны иһин бир саха киһитэ чугастык ылынар, нууччалыы чуут ыараханнык киирэр буоллаҕа дии. Онуттан итиннэ мин Любовь Юрьевнаҕа наһаа махтанабын. Холобура миэхэ итинник сөптөөх ырыалары талаан, били маннык били имидж курдук буоллаҕа дии, оннук хаалан хаалбыта үчүгэй баҕайы. Оннуттан нууччалыы даҕаны саҥарар бар, бу билигин үлэбэр даҕаны, холобура хороҕор нууччалыы даҕаны сонуннар ааҕааччыбын, корреспондент да киһиэхэ холобура иһин биир ити миэхэ билиҥҥээҥҥэ дылы төһүү буола сылдьар. Ждали зрители тут, затая, А он только смеялся в ответ. Вы такие же точно, как я, По канату шагаете все. Только смелости не достает, Чтоб открыть на секунду глаза. Ведь идти можно только вперед, а влево-вправо уже нельзя. Смотрит и ждет упрямая толпа. Смейся, пляши, рискуй. Смотрит и ждет упрямая толпа, чтобы упал в плясу. Он был должен когда-то упасть, чтоб зевак не разочаровать. Он упал, и взревела толпа, но толпа удивилась едва ли. Постояли еще обсудив доигравшегося плясуна, а потом потихоньку пошли вновь повседневным своим делам. Смотрит и ждет упрямая толпа. Смейся, пляши, рискуй. Смотрит и ждет упрямая толпа, чтобы упал в плясу. Смотрит и ждет упрямая толпа. Смейся, пляши, рискуй. Смотрит и ждет упрямая толпа, чтобы упал в плясу. Он был ловок, силен, смешон. Ждали зрители тут, затая. Он был бу хас биирдии ырыаны талыыга, холобура, сольнай да нүөмэрдэр буоллуннар, ансамблынан да ырыалар буоллаллар, Любовь Юрьевна бастатан туран ырыа мелодиятыгар буолбакка, тылыгар-өһүгэр суолтаны уурааччы ис хоһоонугар. Наһаа үчүгэй мелодиялаах ырыа курдук арайаны биһи били оҕо санаабытар биһи ырыаны ылыахпытын баҕарабыт иннибитин оо ис хоһооно оччо бассыбат курдук истиҥ эрэ диэн өйдөтөр үчүгэй баатык. Өйдөөн истиҥ эрэ бу тылларын диэн эһэ. Онтон уонна били өйдөтөн өр баай бары маннык толкуйдаан сүбэлэһэн бараммыт ырыабытын талабыт. Үксэ булааны төрөөбүт дойдуга таптал дии олоххо таптал барыта инник курдук ырыалары ыллааччыбыт. Онуттан хас да куоласка арахсан ыллыыбыт. Бары били сольно ыллыыр ыллыы сылдьыбыт оҕолор буоламмыт барыбыт тыамбырбытын Любовь Юрьевна үчүгэйдик билэр. Хас биирдии оҕо вокальнай дааннайын туох кыахтааҕын барытын билэр буолла. Иннинэн ким бастакы, иккис, үһүс куолас буолара били эрдэттэн биллэр. Аан бастакытын бу норуоттар иккардыларынааҕы таһымнаах күрэххэ 1999 сыллаахха День рождения диэн оҕо фестивалыгар кыттыбытым. Санкт-Петербурга ыытыллыбыта. Манна буллаҕына сахалыы ырыа да наада диэннэр кыһыҥҥы санаа диэн репертуардаах барбытым. Оттон хас да ый инниттэн бэлэмнэммиппит, таҥас-сап тигиитэ, хас биирдии хамсаныыбыт, хантан киириибит, ханан илии көтөҕөрүҥ барыта били олох чаһы курдук бэлэмнэнэн барбыппыт. Ону тиийэн баран хас да нүөмэр инниттэн били бэлэм, бэлэм тураҕын буоллаҕа дии биир сыана кэтэҕэр бэлэмнэнэҕин, долгуйаҕын, чэ распевкаланаҕын, кыратык уу иһэҥҥин, күөмэйгин туох аһаҕын. Онтон биллэрдилэр ааппын Вика Федорова 9 лет Республика Саха Якутия диэтилэр онно олох атын фонограммам тыаһаан барда һэ нууччалыы ырыа Валерий Леонтьев акробат диэн ырыата ону онно ровно Валерий Леонтьев оҕолору эҕэрдэлии диэн ол фестивальга кэлбит этэ открытияҕа һэ ону онно баар диэбиттэр ол гынан биһи кинини көрбөтөхпүт ону ол ырыа тыаһаан киирэн барда Любовь Юрьевна олох били маннык наартык олох соһуйда, хомойдо, ыксаата диэбит курдук. Мин булан хайдар эмиэ маннык оттон долгуйдум. Ол кэнниттэн фонограммабын арааран кэбистилэр. Онна өр баайы күттүбүт хайдара тишина буолла. Биир да нүөмэргэ оннук буолбата, ону миэхэ эрэ именно оннук буолла. Мин биир кыратык долгуйдум эрээри күүтэн турдум. Онтон дьарыабын холбообуттарыгар туох да буолбатаҕын курдук тахсаммын ыллаатаҕым диэ. Оннуттан Любовь Юрьевнаҕа махтанабын. Кини биһигини бу били түүн даҕаны ойутан туруордахха ыллыыр гына бэлэмниир эбит бу санаатахха. Оччолорго оттон оҕо санаабытыгар ону билбэппит буолуо, сылайарбыт иһин буолуо да буоллар иһин биир инник настройдаах, инник туох баар олох били нүөмэр ымпыгын-чымпыгын барытын хитэрэн-хоторон бэлэмниирэ биһиэхэ итиннэ наһаа улаханнык көмөлөспүтэ. Инник түгэннэргэ. Инник улахан күрэхтэһиигэ боростуой кэнсиэриҥин ботох буоллаа дии холобура бу онтон инник улахан таһымнаах улахан сыанаҕа киһи бөҕөтө көрөн турда уот-күөс бөҕөтө бу эстрада ырыһыттара туохха жюрига олороллор да онно холобура куттаммакка долгуйбакка таххан ыллыырга үөрэтэргэ иһин бир ыарахан буоллаа дии онно Любовь Юрьевна өһөпкө дьарыктаабыт эбит дии саныыбын. Ырыаҕа дьон ырыа үҥкүү эрэ курдук саныыр дии. Ону дьиҥинэн оннук буолбатах. Оҕо бары өттүнэн сайдар. Бэйэтин курдук оҕолору кытта бастатан туран алтыһар. Элбэх билсиһии, саҥа доҕоттор, оҕо хараҕа кэҥиир, билиитэ үксүүр дии, толкуйдуура атын буолар. Уоннаттан биллэн турар бу Хотугу сулус ырыанан эрэ муҥурдаммат, ырыанан үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммат, инник ити образовательнай туурдары тэрийэрэ улахан суолталаах. Иннэ мин санаабар бу Татьяна Афанасьевна Гоголева наһаа үчүгдүк толкуйдаабыт. Холобура, уопуттаах салайааччы буоллаҕа дии кини. Бу төһөлөөх элбэх республикаттан хас тоҕо кэлэр буоллаҕа дии. Ону барытын түмэн, бэйэлэрин оҕолорун курдук олох били эппиэтинэскэ ылынан туран инник кыаҕы биэрэллэрэ наһаа үчүгэй. Мин дьол дии саныыбын. Бу мин олохпор Хотугу сулус миэхэ элбэх дьоллоох түгэни бэлэхтээбитэ. Оннуттан мин бу күрэххэ кыттыбыппыттан, хаһан эрэ Любовь Юрьевнаҕа ырыаҕа кэлбиппиттэн, Татьяна Афанасьевналаахха бу күрэххэ аан бастакыбын кытта кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин, бэйэбин дьоллоох киһинэн ааҕынабын. То бу бастатан туран Хотугу сулус 25 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн тумус туттар киһибитин, уопуттаах салайааччыны тарбахха баттанар киһини Татьяна Афанасьевнаны эҕэрдэлиибин. Онна бу телерадиоакадемия бары үлэһиттэрин, барыгытыгар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини баҕарабын. Өссө даҕаны бу бырайыаккыт сайда үүнэ турдун диэхпин баҕарабын. Саҥаттан саҥа талааннаах оҕолор тахса турдуннар, элбэх махталлаах оҕолор баар буоллуннар. Уоннаттан хаамай главное оттон барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Сардаҥалах күнүм өрө ыһан, Сандал халлааным күөнүн киэргэтэн. Ойуу бөлкөй ойууру үрдүнэн тахсан, Күндэлэс күндэлэрийэ түстэ. Ыраахтан көрдөххө, Чурапчы чараҥар иҥирэт тиримниир оһуордар. Сарсыарда халлааҥҥа күн аттаах сардаҥа сапсына оонньуурун курдуктар. Поляна звезда кэлэрбитигэр биһи сылы быһа бэлэмнэнэр этибит, уонна сайын кэлэммит дьэ нэдиэлэни нэдиэлэнэн бары биир сиргэ олорон, мустан, ким чаймахтарыгар да кэлэммит таҥаспытын хаппытын сайыны быһа оҥостон, ийэлэрбит күнүстэри түүннэри тигэннэр, наһаа сирдик оннук олох бары көхтөөхтүк кыттаннар, бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһан өйөһөн, оннук сайын кэлэммит кыттар этибит, онно улаана Мин санаабар буллаҕына маннык хас биирдии оҕонньук дьарыгы булуохтаах дии санаатым сөп. Тоҕо диэтэххэ буллаҕына киһи оҕо мээнэ сылдьыбат да, сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар, туох куһаҕаннаах буолуой да, оскул оскул тэскил сылдьыбакка, төрөппүттэр холобур инник өйүүллэрэ эмиэ наһаа наадалаах эбит дии санаатым. Билигин аны бэйэм төрөппүт буолан бараммын биирдэ өйдөөтүм. Уонна төрөппүттэрбитигэр махтаныам этэ. Инник өйөөн оҕоҕо наһаа үчүгэй эбит. Оннуттан Поляна звезда биһиэхэ буллаҕына хас сыл аайы кыттаммыт биһиги бэйэбит ол бараас барьердарбытын да дэриэбинэ оҕолоро буллахпыт дии биһиги. Оннук буоларбыт быһыытынан нууччалыы хаҥарарбыт барьерын хайаан диэххэ сөбүй? Аһардан да бэйэбитин бэйэ-бэйэбитигэр маннык өссө группа быһыытынан сплоченнай буолбуппут. Репертуары буллаҕына биһиэхэ руководительбит Лёфина таларыта. Били бастаан кини куруутун маннык наар кини кассеталарга записьтаан ол бараас конкурстары көрө сылдьар буолааччы. Оннук били биһиги характербытын көрөн, майгыбытын, тас көрүҥмүтүн даҕаны көрөн буолуо. Бу кини маннык ырыаны ыллыан сөп эбит, маннык майгытайар бассар эбит диэн холобур биһиэхэ оннук ырыалары предлагайдыыр этэ. Хас даҕаны маннык ырыаны кассетаҕа били уһулбут видеоларын көрдөрөр этэ. Оннуттан биһи иһин хайдах диэххэ сөбүй? Сөбүлээбиппитин талар этибит. Онно буоллаҕына дьэ тылбытын били олох ырыаны тохтото-тохтотобут, ручканан тетрадька хоруйа-хоруйабыт, оннук гынаммыт үөрэтэр этибит. Оннуттан бу кэлэн санаатахпына, наһаа сөптөөх бэйэбитигэр бассар ырыалар эбит. Биһи майгыбытыгар оҕолор буллахпыт дии. Онон били хадара оҕолуу ыраас, оҕолуу маннык чэпчэки ырыалар эбит. Оннук диэммин билигин эниги саныыбын. дойду конкурстара баран кыттар буллаҕына биһиэхэ эмиэ элбэх опыт биэрбит дии Биһиги холобур атын улуустар оҕолорун кытта билсиһэммит, бэйэбитин маннык дьоннор бааллар эбит, маннык ыллыыллар эбит, маннык хатыыллар эбит диэммит билсэр буоллахпыт дии. Оннуттан атын дойдуга барбыт дьон иһин бэйэ-бэйэбитин бу сахаларбыт диэн саха чиэһин көмүскүү бардыбыт диэммит хаддара олус эппиэтинэстээх буолааччы, Любовь Ферна куруутун настройкалааччы, мээнэ оннук ускул-тэскил хаһан да сылдьыбаппыт, куруутун настройкалана, куруутун маннык кэпсэтэ сылдьар этибит. Оннуттан оҕоҕо ынырык буллаадьаатын куоракка, улахан куоракка да баран элбэх достопримечательностары, дьону, сиэри-туому билсэр буллаҕа дии. Оннук эмиэ киһи хараҕын үрдээҕин арыйар эбит, киһи кругозора үрдээҕин кэҥиир эбит. Конкурска эппиэтинэстээх им буоларга үөрэммиппит. Мен ханыахпар ырыа буллаҕына биһиэхэ биһиги творческай дьон буллахпытчы, творческай киһи эмоциятын таһаарарыгар, киһи маннык билин улаатан баран холобур хин биир ыллыахпын баҕарабын, хадар оннук хайдах диэххэ эмоциональный эмоциональный дьон буоларбыт быһыытынан ырыабыт эмоциябытын ырыанан эмоциябытын таһаарабыт диһаныыбын таха миэхэ оннук көмөлөһөр холобур хомойо сылдьар кэмҥэр үөрэ сылдьар кэмҥэр иһин бир ырыалаах ырыа аргыстаах наһаа үчүгэй буолар хэп оннукка киһи бile доҕордоох курдук сананар хадара хоҕотох буолбатах курдуккун ыллаан таһаараҕын онтон атын хомойо сылдьаҥын сэргэх ырыаны ыллыыгын ханаан чэпчии түһэр араазы ол иһин ырыа буллаҕына киһи уйулҕатыгар киһини уоскутар диһанын ырыа аргыстаах оҕо мин санаабар олоҕу сырдыктык более маннык красочнайдык көрөр эбит көрөр дии саныыбын бэйэбинэн ылан көрдөхпүнэ бу бииргэ ыллаабыт оҕолорбун кытта көрдөхпүтүнэ хайда эрэ туспа соҕус буолааччыбыт бэйэбит испитигэр эбитэ буолан дуу чэ өр алтыспыппыттан эбитэ дуу маннык наар хайда эрэ барытын маннык красочно хайда эрэ маннык Сырдыктык, ырааһы маннык туох да кэтэх санааны иин санаабакка, хаддар маннык наар ырааһы баары баарынан иин саныыбыт. Оннук мин санаабар эмиэ майгыга охсор булаа дии, оннук майгыга киһи майгытыгар туохтаах буолар булаа дии дьайыылаах. Мин оскуоланы бүтэрэн бараммын студенныы киирбитим СВФУ-га ИСФИР диэн Институт зарубежной филологии и регионоведения английскай тылын бүтэрбитим, бакалавриат. Онно буллаҕына Түөрт сыл үөрэнэн бараммын оҕоломмутум. Икки оҕолоохпун, кыыс уонна уол. Кэргэминэн, кэргэним булана урбаанньык, ремонтно-строительнай компаниялаахпыт. Бэйэм оттон интэриэһим элбэх. Творческай киһи быһыытынан хадара бэйэбин не дьаһаныбын. Хин бир творчествоҕа тардаһабын. Творческай идэҕэ усанан ондукка тардаһабын. Ол иһин булаана хатыр-хатыр маннык эҥин арааһы атыны токуйду хатыбын холобур оннукка маннык үөрэнэ хатыбын Холобур, чэбилиин булаан ити ысымым идэтин баһылыы сатыыбын, баһылыы сылдьабын. Холобур, онтон флорист интэриэһиргиибин. Чахатара творческай соҕус үлэҕэ ымсыырар эбиппин диэммин санаатым. Оннуттан ырыабын буллаана бырахтым диэбэт буллаам дии. Хин биэр кэмиттэн кэмигэр сылга биирдэ да буоллун, көрүстэхпитинэ хайаан даҕаны ыллыыбыт, группанан да буоллун, соҕотохтуу да буоллун Наһаа үчүгэй буолааччы, наһаа ахтабын, оннук кэмнэри билин санаатахха наһаа да үчүгэй оҕо буолбут эбит дии саныыбын. Полярная звезда конкурска Татьяна Афанасьевнаҕа мин улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Биһиэхэ маннык сүрдээх интэриэһинэй, нууччалыы насыщеннай оҕо сааһы бэлэхтээбиккитигэр баҕарыам этэ өссө эһиэхэ сайда тураргытыгар, элбэх оҕолору араас улуустартан хомуйан, маннык же сэргэхтик, көхтөөхтүк оҕолор кытынныннар уонна элбэх ситиһиини баҕарабын, доруобай буолун бары уонна махтал буоллун.